Tere tulemast linna Hamburg ja meie kõrval seisab Eesti koondise kapten, St Pauli mängija Karol Mets. Vaadake järgnevast vlogist, kuidas ta 2 päeva meiega koos veetis ja mis sellest kõigest sai. Pea 3 aastat on olnud see minu koht. Ma ei taha, et see uni saaks kuidagi rikutud. See siis on Paide linna meeskond. Kes järgmine kord hiljaks jääb, 1 minut on 1000 eurot. Ja meie mees Karol Mets on selle kõige keskmes. Kuidas eestlane saab siin olla niimoodi? Alla 18-aastastel väga kohta ei ole. Mina otsustasin, et ma toon siis treeneritele pudeli Vana Tallinnat. Miks sa nagu lõpuni mängisid? Valiktsükil ei läinud meil hästi. Ma teadsin ilmselt, kes Ronaldo on ja see oli nagu kõik. Ma ei ütleks, et ma nüüd kõige kuulsam mees siin Hamburgis olen. Terviseks! Terviseks kõikidele. No nii, Maarjo, kuule, Reepenbahni tänav, mis ta nimi on? Reepenbahn, jah. Kuidas sul üldse meeldib see? Vaib on päris hea, lõhnad, tunned lõhnasid? Ütleme kanepilõhna ma tunnen siin. Ma nägin päris huvitav. Sekshoppe on ka näha ja St Pauli fännipood on siin. No see on kõige tähtsam koht, ma arvan, üldse siin tänaval meie jaoks ja meil on lubatud üks põnev kohtumine, põneva inimesega, kes ei ole ei Karol Mets, ei Karol Metsa elukaaslane ega keegi, kes on Karol Metsaga seotud, nii et ootame selle inimese ära. Kohe ta peaks tulema. Nii et tema räägib teile Hamburgist, sellest tänavast ja natuke ka St Paulist. Me oleme Hamburgi Reepenbahnil, on mul õigus? Ja me leidsime siin eestlase, suurepärane. See on tere, Argo. Tere, Argo. Tervist, Maarja. Ja kuna me leidsime üles, siis äkki paar küsimust sulle elu kohta Hamburgis, Saksamaal ja konkreetselt võib-olla St Pauli rajooni kohta, kui sobib. Ja meelega. Kõigepealt, kaua sa üldse elad siin Saksamaal, kuidas sa sattusid siia, ma ei tea, mis on su lugu? Jah, minu lugu algab peaaegu 10 aastat tagasi, kui leidsin omale tüdruksõbra, kes on sakslane. Algus pärit Hannoveri linnast, mis on siit mingi 2 tundi autoga lõuna poole. Ja siis juba ligi 8 aastat tagasi kolisime ka Hamburgi ja oleme, siin on nüüd minu kodu. Kas Hamburg lihtsalt tuli töö pärast või oli? Kusjuures esimest korda, kui ma käisin Hamburgis, siis ma töötasin legendaarsel jõuluturul, Tallinna nimelisel jõuluturul, mis kunagi, kui Eesti Vabariik tekkis, siis oli niisugune promoprojekt üldse Eestile ja Tallinnale, aga sellest iga aasta jätkati seda traditsiooni, et siis talvel müüsin siin koos teiste noortega, kes olid õppinud saksa keelt, kuna ma käisin Kadrioru Saksa gümnaasiumis Tallinnas, siis oskasin saksa keelt ja siis sain siia tulla talvel tööle. Ja siis paar aastat käisin, siis leidsin omale siin tüdruku ja siis mingi aeg Eestis nagu väga enam midagi ei hoidnud kinni ja siis kolisingi siia, kuna keel oli juba enam-vähem ennem selge, kuigi olin juba palju koolist ära unustanud, seal on ka pikk vahe. Ja nüüd oleme siin. Kuidas võib-olla see St Pauli üldse siia nagu Hamburgi igapäeva ellu sinu jaoks nagu sobitub või mis sa nagu välja tooksid, et kuidas sa nagu St Paulit siin linnas üldse näed? St Pauli nagu on väga mitmes mõttes eriline klubi, et esiteks nagu sa ütlesidki, et väga liberaalne, neil on see poliitiline aspekt on isegi, ma ütleks, suurem kui jalgpall. Nad teevad, neil on ka teised spordialad, triatlon, käsipall, ma ei tea, kergejõustik, igast asjad, aga alati igal pool on see sloganid, et rassismivastasus, selline sotsiaalne, liberaalne, see on nagu see põhisõnum ja siis ongi, et ütleme nii, et ma elan mingi 10 minutit siit edasi Altona linna osas ja mu töökoht on tegelikult nüüd seal, kontor on Reepenbahni alguses, et mina oma elus nagu St Paulist mööda ei saa. Aga kuigi, ütleme nii, et kui sa oled kuskil Hamburgi keskses osas, siis et nagu igal pool on St Pauli kirjad, igal pool sa näed seda kuulsat pealuu vappi nende oma ja et sellest nagu mööda ei pääse. Oleme jõudnud kohta, kus on isegi St Pauli enda nimeline pood, et siin kõik fännid, kes tulevad mängule või tulevad mängult tagasi ja enne valmistuvad, saavad käia läbi
võtta mõne õlle ja isegi juua õues ära, et ka sellised võimalused on kõikidele kohalikele jalgpallifännidele. Täna, kui meil on mängupäev, kas kuidagi teie kontori igapäevaelu või inimeste igapäevaeluga mõjutab see, et kuidas näiteks täna St Paulil läheb, et võit toob kuidagi võib-olla ka töönädalasse kuidagi teisi emotsioone kui kaotus? Jah, ütleme nii, et oleneb vastasest, et siin on ikkagi see, et kui mäng on St Pauli Hamburgi vastu, siis nagu on juba nädal aega enne, 2 nädalat enne juba kõik põlevad, siis on nagu aetakse fännisärgid selga ja siis on teada, et kes on nagu Hamburgi fänn ja kes on St Pauli fänn. Ma valisin tegelikult vabatahtlikult, aga olin juba enne, kui Karol St Paulis oli St Pauli fänn. Ja kuigi olen käinud ka Hamburgi suures Volkspark staadion on nimi, mahutab ligi 60 000 inimest, et seal jalgpalli käinud vaatamas, aga jah, et St Pauli on nagu ikkagi, kuigi jah, sinna staadionile pääs on päris raske, eriti kui neil hästi läheb ja viimasel ajal läheb neil nagu väga hästi, et siis ütleme nii, et kui on jah, et need tähtsad kohtumised ongi meie linnaderbi, mis on siis on nagu jah, siis läheb kõigil hästi või halvasti, et siis on nagu muu elu jääb seisma ikkagi, kui on linnaderbi. Jah. No siin on 1000 kleepse ja see näitab jälle, kui rikas on kogu see Saksamaa jalgpallikultuur, et pole asja, mida ei ole kleepse peale võimalik panna, et väga äge. See pidi kusjuures olema, on mul õigus, et üks kuulsamaid kogunemiskohti fännidele, ja seda on näha ka. Sellised paare võiks rohkem Eestis ka olla, vaata, kus millal Nõmme Kalju fännid ka teevad korralikult oma paari, oma kogunemiskoha. On olemas, läheb aina paremaks. Me oleme jõudnud oma projektiga Bundesliga mängule. Ebareaalne, ma poleks kunagi uskunud, et sinuga ma suudan seda teha, aga näed, me oleme siin. Mida sina näed siin praegu? Ma näen siin palju fänne, kes on mängu eel ootuse ärevil. Ma räägin, see on Saksamaa, see on Hamburg. Ilmselt Euroopa üks ägedamaid kohti, kus üldse jalgpalli vaadata, et ma olen ise ka väga elevil ja siin on tõesti näha inimesi, kes on tulnud oma pühapäeva õhtut veetma sõpradega, et elada kaasa oma lemmik jalgpalliklubile ja see ongi see, mis teeb jalgpallikultuurist jalgpallikultuuri. Tead, mis mulle meeldib? Et 2 tundi on nende mängu, siin on 1, 2, 3, 4, ma ei tea, 15 putkad, kus on joogid, söögid, fänninen, siin on umbes juba 100 000 inimesed kohal ja mäng on ju ongi reaalselt, nagu ma ütlesin, 2 tundi. Et see on see jalgpall, see on see, mida mina armastan jalgpalli puhul. Absoluutselt, tuleb nõus sinuga olla, et tuleb kindlasti äge asi ja nagu ma ütlesin, ma olen ise ka väga ootusärevil. Ega mis meil muud üle jääb? Sukeldume sellesse Bundesliga mellu ja vaatame äkki üks Kristi nimeline neiu oskab meid rohkem sellesse aidata. Kuidas möödas sinu päev täna? Kuni selle mänguni siis? Ma ütleks, minu päev oli küllalt ärev. Mulle see auraring näitas stressi terve päeva jooksul juba, sellepärast ilmselt see on Karoli tagasituleku mänguga seotud. Aga tavaliselt ma ärkan enne Karolit, siis teen talle hommikusöögi valmis. Siuke spordimehele üsna tavaline hommikusöök, siis keedumunad ja kaerelmepuder. Ja siis selle ajani, kui Karol magab, siis ma põhimõtteliselt ei iitsata ka, sest et ma ei taha, et see uni saaks kuidagi rikutud. Ja siis sõime koos hommikust. Mängupäev hommikutil me tegelikult omavahel väga ei räägi, sest et mina annan talle sellist enda ruumi nii-öelda siis enda mõtteid mõtlemaks. Ja siis oligi juba tegelikult aeg staadionile tulla. Ma tõin ta ära ja ise läksin koju siis koduseid toimetusi tegema. Koos Karol Metsaga sa oled reisinud, elanud väga paljudes riikides on ju. Oskad sa kuidagi võrrelda seda Saksamaa elu võib-olla teistega, et kas mingid aspektid on lihtsamad ja mingid võib-olla raskemad? Jalgpalliliselt on kindlasti palju professionaalsem kõikidest riikidest, kus me olnud oleme. Kõik nüansid läbi mõeldud. Üldises elus võib-olla bürokraatiat väga palju rohkem, väga palju reegleid. Ja ütleks nii. Kas siin Saksamaal sulle tundub, et sa oled nagu esimest korda päris jalgpalliriigis või oli varem ka kuidagi? Tegelikult Hollandis tekkis ka see tunne, sest et Hollandis oli ka see fännilus ja kõik see jalkakultuur väikses Breda linnas nagu heal tasemel. Aga siin ma tunnen, et ma olen täiesti suure jalka sees. Eile vaatasin õhtul siis Saksamaa seda aktuaalset kaamerat ja seal on ikkagi, et spordiuudised on, ma ei tea, ütleme nii, et võib-olla kui mõne kergejõustiklane mingi kulla võidab, et seda ikkagi öeldakse, et jah, et see või teine võitis kulla, aga jalgpall on, öeldakse lihtsalt iga mängu tulemused Bundesligast, et see on, ütleme nii 90% spordiuudised on jalgpall, et see
isegi jah, ma ise mõtlesin selle peale, et nüüd on korvpallis on hakanud Saksamaa nagu kuidagi väga hästi esinema, aga ma ei tea, mitu korda nad peavad maailmameistriks saama, et see nagu korvpall hakkaks jalgpallile kuidagi vastu saama. Siit läheb see fännirühmitus sisse. Vaata, neil on lipud juba ka kõikidel olemas. Et siit läheb see põhifännirühmitus, mis siis on meie istekohtade nii-öelda all. Ultrad ja ultrad. Ja. Siit. Nemad lähevad siis esimesena, sest et nemad istuvad staadioni siis seal all ja siis peale neid siis lähevad nii-öelda siis tavainimesed, kes istuvad nende siis nagu kohal. Ühesõnaga, siin on see ultrate sissepääs nii-öelda. Räägi meile üldse nagu elust Hamburgis. Milline linn see Hamburg on? Kõik, mis me teame, no igaks Wikipeediast vaadata, et teda on seal umbes 2 miljonit elanikku, aga milline linn on, milline on elu üldse siin linnas? Jah, et juba sellest alates, et Hamburg on mitte pindalalt, aga rahvaarvult suurem kui Eesti, et see on juba vist mingi 1,8 midagi. Alla 2 päris ei ole, et see on Saksamaa teine suuruselt linn Berliini järel, et see on jah, et siin on nagu kõike, mis ühes Euroopa suurlinnas olla saab. Väga suur sadama ümber me oleme ka praegu siin St. Paulis, siit mingi 10 minutit allapool olemegi sadamas. Praegu me oleme väga erilisel tänaval, et Reeperbahnil, et see on üle nagu Saksamaa tuntud tänav, et kirjelda, mis siin ka toimub, eriti öösel. et jah, et öösel siin alla 18-aastastel väga kohta ei ole, et see on punaste laternate tänav, nagu enamus teavad, et Amsterdamis on suur punaste laternate tänav, siis Saksamaal on Hamburgis Reeperbahn, suur punaste laternate tänav, Reeperbahn ja siis paar kõrvaltänavat veel, et kus on jah, lõbumajad ja sellised asutused ja noh, väga paljud peokohad üldse, et see on see koht, kus kunagi kõik käisid väljas, nüüd on nagu vähem, et rohkem on võib-olla turiste on tekkinud nagu rohkem. Need vanad kohad on kinni pandud, uued kohad tulevad, mis jälle vanadele käijatele ei meeldi ja nii edasi, aga noh, ikkagi eks siis, kui jalka on või midagi, siis ikka käiakse siin, kui tähistamas näiteks, kui oli Euroopa meistrivõistlused nüüd, siis kui jah, mingi Saksamaa võit või midagi oli, siis see tänav siin autoga sõita ei saanud, see oli nii täis. Elu Hamburgis, kuidas sulle meeldib? Jaa, meeldib selles suhtes, et suur linn ja palju võimalusi ja jah, selles suhtes ei saa millegile nuriseda. No mis sulle meeldib? No too üks, need inimesed tahavad Hamburgi tulla peale St. Pauli mängu, peale võib-olla selle rajooni, mis sa oskaksid välja tuua? Ja tegelikult selle St. Pauli mänguga on ka niimoodi, et ma soovitaks südamest kõikidel inimestel, kellel võimalus tulla vaatama, aga ma tean, et see ei ole lihtsalt võimalik ja Karoli käed ka ei ole nii pikad, et saaks nii palju pileteid. Aga minu arust Hamburg pakub kultuuriliselt nii palju erinevaid nüansse, et ongi see, et seesama siin peotänav, eks ole, aga samas kesklinnas on väga ilus arhitektuur ja kuulus filharmooniamaja, et siin on kõike natuke. Traditsiooniline ost St. Pauli fännipoest. Sall 20 €, tavapärane hind nii Saksamaal kui üle Euroopa. Fännipood oli rahvast täis ja iga fänn saab osta endale midagi meelepärast. Mina võtsin salli, mis on minu jaoks kohustuslik meene igalt jalgpallireisilt. Oled sa kunagi nagu päris nagu inimeste seas, sina ise ole? Ei ole ja me ei saa üldse sinna pileteid ja ma ei kujuta ette, kui võimalust vist ei ole isegi. Jah. Tegelikult tahaksid? Ma tegelikult tahaks ükskord, ma tegelikult ütlesin juba nendele ultratele, et ma tahan teiega koos vaadata seda mängu, kui Karol kunagi peaksite ära minema St. Paulist. Et siis ma nende ultratega siin tahaks vaadata. Kristi, räägi meile, mis kohta sa nüüd üldse viisid ja mis asi see on? Ma tõin sellisesse vahvasse baari, kuhu ma arvan, et iga inimene ei satuks, kui ei tea, et ei oska tulla, siis selline ehtne St. Pauli baar, kus siis üks värskendav jook teha enne mängu. Aga mis siis ikka, aitäh sulle ja terviseks! Terviseks kõikidele ja siis saab ka alkoholi kõrval saab oolata juua, kes on tervislik inimene nagu mina. Sõlmige häid ja õigeid kihlvedusid, siis joote kokalt nagu Maarjo. Terviseks mulle ka. Aga kui suur see Hamburgis üldse eestlaste kogukond on, et on sul näiteks mingi teised, kellega sa sinna igapäevaselt ka suutled näiteks? Jah, et kui mina ise tulin Hamburgi esimest korda üleüldse läbi jõuluturu hõõgveini müüjana ja seal on nagu
kuna see on legendaarne, kõik eestlased teavad, et on olemas see putka mingi detsembri algusest detsembri lõpuni ja seal võisid iga õhtu minna ja eesti keelt kuulda, et selles mõttes, kui töötajad olid kõik Eestist, aga oli ka palju publikut, kes olid tulnud. Et on kes, ma olen nüüd 38, et mina enam sellega väga kokku ei puuta, aga ülikoolis ikka käiakse, siin muusikakoolis, Facebookis näiteks eestlased Hamburgi grupis seal ikka tuleb uusi inimesi jälle ja niimoodi ja siin on üks rahvatantsu suur grupp Pääsuke, kes käisid ka laulupeol ja siis nemad alati, nagu seal on ka niisugune vanemad siis eestlased, kes siin elavad, saavad omavahel kokku ja rääkida ja nii edasi. Meil siin tuli jutuks ja ma tahaks seda natuke rõhutada, et sa rääkisid midagi Eesti lipust, et kui keegi tuleb Eestist Eesti lipuga siia mängule, mis siis juhtub? Pigem ütlen ausalt, et ei soovita Eesti lipuga tulla, sest et need on linna siis suurima rivaali värvid ja kohe meie fännid tulevad ja koputavad õlale, küsivad, mis sa teed siin HSV värvidega. Et võib ka halvemini lõppeda, et hakkavad kohe nagu siin väga agressiivseks muutuma, et eestlastel ei soovitaks Eesti lipuga tulla. Aga vastupidi, kas midagi on sellist ka, et te peate, sina ja Karol peate vaatama, et jumala eest midagi linnapildist, mingit HSV sponsortoodangut jumala eest ei osta või kuidagi niimoodi või nii hulluks ei lähe? Selle kohta ma ei oskagi öelda, vist nii hull ei ole, aga pigem ikka me teame, mis asju nagu vältida. Ja näiteks, kui Karol paneb mingi Instagrami postituse ja seal on südamed sinine, must ja valge, siis meie fännid juba tulevad ka, et vale värvi südamed. Aga nüüd nad natukene nagu on harjunud ja aru saanud ka, et meil ei ole mitte midagi selle vastu teha. Kallid tribüüni jälgijad, kõik, kes vaatavad seda videot, mänguni on üle tunni aja ja minu taga on tribüün, mis on täiesti täis, minu all on tribüün, mis on täiesti täis, ebareaalne lihtsalt. Palju teid üldse tänaval tuntakse siin Hamburgis? Sind võib-olla vähem, aga kas Karolit tuntakse linnas? Ütleks nii, et nagu tuntakse vahepeal küll, aga mitte niimoodi, et ei saaks nagu kuskil käia. Eks inimesed ikka vaatavad ja siis koputavad õlale ja nüüd just kui me lennujaamas tulime ka, ma nägin, et mingi poiss vaatas kogu aeg keeras pead ja lõpuks julges tulla küsima pilti ka. Aga kas oli sakslane või? Sakslane, ja. Et nad tunnevad ikka ära, aga see ei ole võib-olla nii suur tähelepanu kui meie meeskonna kaptenil näiteks. Atmosfäär on ootuspäraselt ülivõrdes. Jääb vaid kadestada kõiki neid inimesi, kes saavad seda iga nädalast kogeda. Kuulake vaid, mis toimub. St. Pauli läheb kornerit praegu ründama. Ja väravat ei tule, aga surve jätkub. Ülikõva. Ja meie mees Karol Mets on selle kõige keskmes. See on üliäge. Kaks kaotust. Ja teate, mis fännid siin otsa ees külje peal, nad ei peatu, nad lihtsalt toetavad oma klubi. Meil on Eestis väga palju selle pealt õppida, toetage omasid, ükskõik kaotused juhtivad, aga omade poiste poolt tuleb alati olla. Kallid jalkapallid, see aeg on käes. Karol Mets on tagasi St. Pauli eest väljakul. Ligi aastane vigastuspaus on läbi ning mees on oma kodufännide ees üritamas võistkonda aidata järjekordsete punktidena. Come on, Karol! Super! Kui nüüd võrrelda nagu Eestiga, mida sina jalgpalluri naisena
praegu mõtled, et Eestis on, Eesti jalgpallis, vot see asi on kindlasti puudu, nagu vot see üks asi. Ma ütleks ka võib-olla selline nagu fännlus ikkagi meil nagu on puudu, sest et jah, et rahvas ei tule nii kaasa ja näiteks see on tegelikult teada-tuntud tõde, et välismaal Eesti jalgpallur on suurem staar kui Eestis. Et see vastab täiesti tõele. Ma ütleks, et sellest jääb puudu. Inimeste huvi ka võib-olla olgugi, et meil läheb kehvasti siiski. Võiks mitte lihtsalt nagu nurka visata seda jalgpalli. Nüüd sa olid tagasi väljakul. Originaalne küsimus. No kui hea tunne oli? No ütleme, et väga hea tunne ikkagi, et 11 kuud ja 11 päeva on tõesti ikkagi väga pikk aeg ja see ei oleks tegelikult ideaalses maailmas tohtinud nii pikk olla, aga tunne on hea, ma olen väga tänulik, et ma olen terve ja ma olen väga tänulik, et ma olen suutnud ennast sellisesse vormi viia, et ma võin jälle Bundesligas nii-öelda platsile tulla, et ma olen lihtsalt väga tänulik. Kuidas sa ise hindad, et kuidas sa täna nagu mänguga toime tulid, et vahetusest tulid, tol hetkel olite 0-2 taga, et kuidas sa nagu mängu sisse sulandumine tuli ja kas nagu hindad, et oled ikkagi sel tasemel, et hetkel juba mängida regulaarselt Bundesligas? No ma ütleks, et eks ma arvan, et see, et ma regulaarselt ikkagi 90 minutit mängima hakkaks, selleni natuke veel läheb aega, aga ma liigun tõsiselt selle suunas ja ma arvan, et siin, kui ma kõik asjad õigesti teen ja hästi teen, siis võiksin lähimas tulevikus nagu juhtuda, et kuidas ma ennast tundsin, siis hästi tundsin, et ma olin selleks ju koondises Jürgen Enn mulle need võimalused andis, et ma olin seal juba selles mõttes väga okei põhja nagu alla saanud ja ma tulin sisse rahulikult, proovisin nagu oma asja teha ja ma arvan, et see 15 minutit oli okei nagu. Tahtsingi just küsida, et kas tuleb nagu tänada Jürgen Enni ka, et võib-olla tema nagu näiteks St. Pauli treeneritel, et sa tegelikult oled juba valmis praegu pärast vigastust nagu mängima rahvusvahelise mänge? No kindlasti, et ma olen väga tänulik tervele Eesti koondisele, kes selle võimaluse mulle andis, et see ei ole tegelikult nagu tavapärane olukord, kus treener paneb mängija 90 minutiks mängu, kes ei ole pikalt nagu mänginud, et ma olen väga tänulik neile, et nad mind usaldasid ja kindlasti see aitas ka mind siin nagu edasi. Aitäh sul särgi eest. See on siis särk, sinu särk, millest sa tulid tagasi pärast vigastuse pausi. Jah, see on täpselt see särk, millega meile siis 15-20 minutit mängisin. Esimene siis ametlik mängusärk peale vigastust. Et aitäh sulle selle kingituse eest, aga me ei hoia seda endale. Me loosime selle välja, kui sulle sobib. Jaa, muidugi. Ja mul on selline ettepanek, et sina ütle, mis sina arvad, kelle juurde me võiks järgmisena tulla. Me teeme väikse piip selle hetkel ja need, kes õigesti ära arvavad, nende vahel me loosime, kui sulle sobib. Okei, kohe praegu ma ütlen. Sa võid kohe praegu öelda, jah. Järgmisena võiksite külla minna ei kellelegi muule kui... Vot, me ei ütle, mis ta ütles, aga kunagi, siis kui avalikustame, siis me näitame, mis sa ütlesid. Okei, aga sõidame. Lähme trenni. Päris hea BMW siin, et ma ei olegi nii iga päev istugin nii heas autos. No eks see on, kuidas ma ütlen, mingil maal, kui sa seal nii-öelda karjääriedelis jõuad, siis tulevad ka nagu mingisugused paremad pakkumised sulle vastu teiselt poolt, et eks see nii lihtne oligi. Lihtsalt parim diil tuli BMW-lt, parim hind tuli BMW-lt ja nii... Aga see on nagu klubiga seotud kuidagi, jah? See on nagu siuke, kuidas ma ütlen, et otseselt ei ole klubiga seotud, et ma ikkagi ise maksan tasun auto eest. Et see on pigem selline, kuidas ma ütlen, siuksed auto siis diilerid nii-öelda on ja kuna sa oled nagu profi Bundesliga jalgpallur, siis parastamatult sulle või õnneks sulle tehakse siis nii-öelda mingisugune privilegeeritud diil siis või kuidas öelda, et... Kas nimesid nimetamata, kas mõni klubikaaslane on sukke natuke edevam ka autode osas või? No kindlasti. Kindlasti on, et mõni sõidab G-Wagoniga, mõni sõidab... Ma ei teagi isegi neid Mercedeseid, mis neil on taga on mingid sellised tiivad, mis tundub kohe nagu auto oleks õhku, et eks ikka mõni on edevam ka, jah. Aga kas on mõni mängija, kes käib näiteks jalgrattaga trennis, et on otsustanud, et ei olegi mõtet Hamburgis autot omada? Ma ei tea, kas rattaga päris saab. Ma olen näinud, kui tulevad, suvel ikka käiakse ratastega, jah. Nüüd, kui ilmad juba jahedamad on, siis pigem ikkagi käiakse autodega, aga meie kapten käis väga pikka aega näiteks rongiga, et inimesed tulevad iga erinevalt, jah.
Selgita seda mängujärgse treeningu asja, et kuidas tavaliselt, ega ta ilmselt päris täpselt ei tea, mis täna on, aga kuidas see tavaliselt on, et eile oli õhtul mäng, et mis see nagu täna ees ootab? No täna on ikkagi väga selles mõttes raske päev, et füüsiliselt just, et see mängujärgne trenn on ikkagi väga intensiivne, et seal on vaja kätte saada mängijatel siis nii-öelda vähemalt pool aja ja rohkem jagu siis intensiivsust, mis eile said mängijad mängus, et siuke et põhiliselt on nagu fookus nendel, kes mängisid vähem või ei mänginud, on ju? Jah, just, et nemad teevad raske trenni, nagu seal on sprinte, seal on väikseid mänge, seal on palju öödmisharjutusi, aga kõik treening on nagu, kuidas ma ütlen, niimoodi üles ehitatud, et sul tuleks hästi palju nagu meetreid ja hästi palju neid meetreid, kus sa siis jooksed kiiremini kui, ma ei tea, 25 kilomeetrit tunnis, et neid kiireid meetreid tuleks ka nagu palju, et see intensiivsus on hästi kõrge, sellepärast ongi vahest vaatad pärast seda trenni, vennad on maas pikali ja nii edasi, et see on tõesti täna raske päev nagu selles mõttes. Ja mida need teevad, kes 90 minutit mängisid, nendel on ikkagi lõdvestav trenn siis? Jaa, neil on siis nad on jõusaalis, sõidavad ratast ja teevad siis jõusaali harjutusi, et kellel kus valutab ja nii edasi, et jäävanid asjad, massaažid, kõik, et nemad on nagu sees, jah. Kuidas te üldse kohtusite Karoliga? Tegelikult koolis gümnaasiumis. Kui Karol tuli 11. klassi, siis mina olin juba Tallinnasse kolinud, ma olen ka Tallinnast tegelikult pärit. Ja koolis, jah, mina panin talle tegelikult silma peale, aga tema mind väga ei vaadanud sellise pilguga. Et võiks öelda koolis. Et oskad sa öelda nagu üks omadus, mis sulle meeldib Karoli juures? Tema suur süda ja selline hea südamlikkus ja tahe aidata ja see on nagu kõige suurem omadus. Okay. No me veel vaatame seda homme. 2 küsimust, mis ma esitasin ka sinu elukaaslasele Kristile. Täpselt samad küsimused. Esiteks, kuidas te kohtusite? Kohtusime koolis, et mina tulin siis, kui ma eksi, keskkooli või ma olin 1 aasta juba, või siis keskkooli 2. aastast tulin Viljandist Tallinnasse ja koolis kohtusime nagu. Mina alguses, kui ma ausalt ütlen, ma ei võtnud Kristit nagu üldse tõsiselt, see tundus nagu nii minu liigast väljas nagu, et ma vaatasin, et oot, see ei ole võimalik nagu, et minu jaoks ta oligi minu liigast nagu väljas ja ma tundsin, et see ei ole nagu realistlik, et siis ma nagu kuidagi ei andnud selle liiga palju tähelepanu, aga jumal tänatud, et elu ja Kristi ise mingid korrektuurid on teinud ja meid kokku on viinud, et ma olen väga tänulik, et ilma temata ma ei oleks oma karjääris jõudnud siia, kus ma täna olen, see on täiesti kindel. Kui sa ise selle tema rolli nagu mainid, et kui suur see on nagu, kui suur üldse võib-olla jalgpalluri naise, jalgpalluri elukaaslase roll nagu karjääris on ja ka edukus karjääris? No kindlasti on väga suur roll, et ta on mind ikkagi õpetanud ja kasvatanud ja nii edasi, et selles mõttes ta on nagu jah, ta on nagu mind väga palju mõjutanud ja kujundanud, et nagu ma ütlengi, ta on kokk, ta on koristaja, ta on psühholoog, ta on vajadusel arst, et selles mõttes tal on kõik rollid ja mis ma pean ütlema, ongi see, et teda ei ole võimalik murda, et ta on tõesti tugev tükk ja isegi see raske periood, mis meil oli, siis ta ei murdunud korrakski nagu, et kumb teist siis rohkem jalkafänn on, et sa selle läbilöögi ikka teeksid jalgpalli maailmas? Ei no ma arvan, jalkafänn, mina olen suurem, tema on suurem fänn selle üle, et ma õnnestuksin nagu, et need on 2 nagu selles mõttes eri asja, et mina olen jalkafänn, tema on selle fänn kogu oma südamest, et mina õnnestuksin. No lõpetuseks võiksidki nimetada selle ühe omaduse, miks, neid omadusi on kindlasti rohkem, aga ühe, mis sa tahaksid välja tuua, miks sulle Kristi meeldib? Üks omadus, ainult üks, jah. Sa võid rohkem ka muidugi nimetada. Ma ütleksin, et Kristi on ülihooliv ja ta seab teised inimesed enda heaolust alati ettepoole. Aga kui palju sina üldse teadsid jalgpallist enne temaga kohtumist, palju jälgisid seda ja kui palju üldse olid seal sees? Väga, ütlen ausalt, ei olnud sees jalgpallis. Ma teadsin ilmselt, kes Ronaldo on ja see oli nagu kõik. Ja et kõik see, mis on praegune mingi teadmine võib-olla tulnud, on siis kaasas käinud Karoli ja minu teekonnaga. Et kas praegu võib öelda, et sa oled jalgpallifänn või sa oled nagu Karol Metsa fänn? Ma mõtlesin selle peale just, et ma olen Karoli fänn, aga ma olen jalgpallifänn ka. Ja mul on selline tendents, et ma olen väga suur fänn, kui ma olen ikka fänn. Et ma olen nüüd St. Pauli suur fänn ka.
oleme siis staadioni juures on ju ja sinu lahkel loal me teeme väikese sellise ekskursiooni alates hetkest, kui sa saabud siia staadioni bussiga on ju, kuni hetkeni, mil sa jõuad väljaku äärde, kui sobib. Okay. Et kirjelda seda nagu kohta võib-olla, see on see, kuhu buss tuleb, jah? Ja siit me siis, sealt on siis aiavärav lahti, sealt tuleme meie ja tuleb ka siis vastane. Siin trepi peal tavaliselt juba tund-pool juba enne mängu vähemalt on see trepp rahvast täis ja kui me siit kõnnime bussis siia sisse, kui me pärast läheme, siis juba esimesed hõiked ja kaasajudjad saadavad meid, et siis me sealt siit tuleme ja lähme sisse ja hakkame omi asju ajama, et mängus valmis saada. Enne kui me lähme sisse, väike küsimus mängupäeva rutiini kohta, et kuidas su tavapärane kodumängupäev nagu välja näeb, mis sa nagu kirjelda seda, kuidas see toimub? Ja tavaliselt me lähme hommikul juba hotelli ja hotellis meil on siis aktivatsioon, söömised, uinakud, kõik päev on nagu planeeritud väga detailselt ära meie jaoks ja siis ongi juba mingid mängueelne veel lõpukoosolek ja siis bussi ja siis me jõuame siia. Lihtsalt see, et vaata tavaliselt on laupäevati 3:30 mängud on ju, aga eile oli see mäng 2 tundi hiljem. Kas see mõjutas midagi või sisuliselt see ei mõjuta mitte? Eks ta graafikus mingeid asju mõjutab, et mingid asjad on teistmoodi, aga suures pildis kõik on sama, et rutiin on sama, hommikul hotelli ja siis sealt hakkame edasi toimetama vastavalt sellele, palju meil siis mänguni aega on. Aga lähme sisse siis? Lähme sisse. Siin staadioni küljes on meie fanshop ka, kus inimesed parasjagu just meid korra vaatasid. Siit me tuleme. On sul endal ka fanshopist midagi ostetud või? Ikka on mingeid asju, seal on ägedaid stiilseid riideid, kõike muud sükest. Ma mõtlengi, et kas näiteks vabal ajal kannad, ma ei tea, lihtsalt St. Pauli pusa kuskil või mingi, ma ei tea, on sul näiteks, ma ei tea, sellistes klubides on pilkudes rõstrist kuni pole asja, millele ei anna nagu klubi logo külge panna, et kodus sul ilmselt võib-olla St. Pauli rõstrit ei ole, aga midagi analoogset. Ma ütleks, mul on ainult riiete peale nagu riideid ostnud sealt poest, et kui ma olin vigastatud, siis ma ikkagi pikalt käisin ju mänge vaatamas ja mul kogu aeg St. Pauli mingi dressikas või särk või mingisugune vaba ja selline asi seljas. Ja praegu kõndsime mööda just dopingukontrolli ruumist, et kui tihti selliseid asju üldse Bundesliga tasemel tehakse, et kas pärast igat mängu kutsutakse keegi proovi andma või on see arv? Täitsa, kuidas kunagi minul on juhtunud ka, et ma olen 4 mängu järjest käinud, et ma ei tea, mida nad lootsid või kuidas, et ma olin 4 mängu järjest, ma küsisingi, et kuulge, lõpetage, et see ei ole enam nagu kogemata, et 4 järjest, ma ei tea, tundus kuidagi siuke, et äkki see oli liiga hea, vaata? Või nad ei usu, et kuidas eestlane saab siin olla niimoodi või ma ei tea. Ida-Euroopa sport on ikka, et ajalugu on meil teada tuntud dopinguga seotud. Jah, et see 4 järjest ajas küll veits juba nagu, kuidas ma ütlen, häirib juba, et nii tihti nagu. Kuidas siis oled, vaata siin on see tere tulemast Põrgusse, on siis see staadion Põrgu vastaste jaoks? On ikka Põrgu, jah. Ma ütlengi, tavaliselt me ikkagi kodus oleme kõigi vastu, on see kas või Bayern München, me kodus oleme nagu eranditult ikkagi väga-väga südikad, et eile läks nii nagu läks, aga see on tegelikult ei ole meile tavapärane, mis eile juhtus, et kodus me oleme alati väga sitked, jah. Nüüd sa tuled trennima, loodame, et jõuad õigeks ajaks on ja kui jääd hiljaks, on teil mingid omavahel mingid karistussüsteemid või pigem ei ole? Ei, on ikka, hiljaks ei tohi jääda, see on väga suur pahandus ikka. Sest et ma mäletan eelmise treeneriga, me olime samamoodi treeninglaagris ja üks vend jäi hiljaks. Ja see teine vend ka hiljaks nagu, et nad olid kahekesi hiljaks põhimõtteliselt, samal päeval erinevale siis üritusele. Ja siis treener ütles, et nüüd on niimoodi, et kes järgmine kord hiljaks jääb, 1 minut on 1000 eurot nagu. Ja siis olid vennad nagu, kõik olid nagu ilusti kohal, et sükest asja enam ma arvan aasta jooksul me isegi ei näinud hilinemist nagu. Ise ei ole pidanud trahvi maksma? Ei ole pidanud trahvi maksma, ma ikkagi pean aegadest kinni nagu. See on nagu öeldakse, vaata sakslased on üldse täpsed inimesed, et see ilmselt on nagu selles kultuuriruumis eriti suur või sinu nagu eelnevates klubides on ka umbes nii olnud või? Jah, Šveitsis on mäletan mulle öeldi, et kui šveitslane tuleb umbes, ma ei tea, 10 minutit varem, et siis ta on juba hiljaks jäänud, et jah, siin on kõik asjad on nagu selles mõttes ikkagi käivad väga korrapäraselt ja mina püüan siin kõige sellega kaasa tulla. Siin on siis aktivatsiooniruum, kes tahab aktivatsiooni teha, siin on, mis peaks automaatselt minema. Ja. Et siin on rattad, asjad, matid pannakse maha, foamrollid, asjad kõik tuuakse siia, saad siin teha oma kõik
enne mängu, enne siis soojendust oma harjutused, kellel oma rutiinid, kellel kuskilt valutab, et kõik saab nagu ilusti ära teha. Kuidas see nagu puht füüsiliselt välja näeb, et sa paned oma mingid asjad ära sinna korra, kui sul on kaasas on ju, ja siis tuled siia? Just, vahetad riided ära, tuled siia, sul on siin kõik matid maas, kõik pallid, erinevad pallid, foamrollid, massaažipüstolid, kummilindid, kõik füsioteraapia imevidinad on nagu siin olemas ja siin kõik saavad teha oma asjad ära nagu. Ratast väntad kõvasti siis? Ikka vändatakse jah, soojaks. Alguses väntad nagu vere liikuma ja siis hakkad harjutusi tegema. Ma olen tänapäeval näinud isegi, et juba nagu võistkonna mängu ajal isegi pingi kõrvale pannakse rattad, et osad mängijad kasutavad neid ka nii-öelda mängueelseks soojenduseks nii jalgpallis kui korvpallis. Seda teil ei ole? Pingil veel ei ole. See on pigem, ma olen korvpallis ka täheldan, et istuvad, kui lähed time-out'i all või midagi, siis istuvad pingi peal ja hoiavad nagu ennast soojas kogu aeg. Eesti koondis. Tuleb rääkida kapteniga Eesti koondisest. Me oleme, ütleme, praegune valiktsükkel ei läinud kõige paremini. Ja üks mäng on järel. See episood ilmselt ilmub juba pärast seda mängu, nii et valiktsükkel on läbi. Kuidas sina nagu enda vaatenurgast selle hindad, olgugi, et sa tegelikult oled siiamaani mänginud, ma ei tea, 100 minutit umbes on. Äkki ma olengi mänginud. Kas ma ei mänginud? Ei, ma ei olegi esimesi mänginud. Ma mängisin esimese mängu ju Itaalia vastu. 100 minutit, just. 100 minutit, jah. Kuidas ma hindan seda valiktsüklit, siis ei läinud, ei õnnestunud, olgem ausad, et tuleb aus olla kõigi suhtes, et see valiktsükkel meie jaoks selles mõttes ei õnnestunud, et eesmärk oli suurtele hambaid näidata, midagi kätte saada ja eesmärk oli ju Moldovat 2 korda võita, et selles mõttes hambaid suutsime näidata kohati ja Moldovat me 2 korda ei võitnud, nii et selles mõttes see valiktsükkel ei läinud meil hästi. Kuidas see pärast Moldovat, ütleme, riietusruumi feeling oli see nagu selline täielik pettumus või oli mingisugune tavapärane, natuke kurb, aga tavapärane või oligi kõik okei või kuidas teil riietusruumis oli? Ei, ma ütlen, nädal aega on sellest mängust möödas ja mul on endiselt see rinnus, kui ma sellest mängust räägin, see halb tunne nagu, et sest ma ütlen, Eesti koondisega neid mänge, kus meie oleme reaalselt favoriidid ja peaksime võitma, neid ei ole palju ja kui me neid ei võida, siis see ongi valus lihtsalt, sest me teeme selle nimel tööd, et tuleks inimesed staadionile, treenerid teevad selle nimel tööd, et meil oleks taktikalised asjad paigas, mängijad valmis. Ja kui me neid mänge ei võida, siis me ei saa seda nagu, kuidas ma ütlen, seda head tunnet või seda tunnet enda sisse tagasi, mille nimel me seda tööd teeme, et see on nagu väga karm. Sa vaatad meie mängijaid, mis liigadest me täna tuleme ja mis klubides me mängijad mängivad, siis ma ei ütleks, et see on nagu väga palju erinev sellest, kui oli see meie kuldaeg nii-öelda, et meil on täna 2 mängijat Bundesliigast, meil on Poola kõrgliigast, Šveitsi kõrgliigast, Norra kõrgliigast, Slovakkia, Sloveenia, et meil on Belgia veel just, vabandust, et meil on nagu korralikes liigas mängijad olemas, aga kuidagi me ei ole suutnud nagu koondise ees seda täielikku potentsiaali nagu realiseerida, et eks ta ongi selles mõttes, ma saan aru, et ühtpidi see ongi nagu üks teekond, mida me peame nagu läbi tegema, ühtseks kasvama ja nii edasi, aga sellise koosseisuga ma ütlen, et meil on lootus kindlasti olemas ja potentsiaal samuti. Kui just edasi läheme, siis siin on meie füsioteraapia ruum, kus siis teibitakse pannakse kreeme, käiakse lihased läbi veel enne mängu, et siin tehakse kõik see asi ära. Kas nüüd pärast vigastust oled sa siin rohkem? Ei ole, minul on tui, selles mõttes mul ei ole praegu neid, ma saan oma harjutustega nagu hakkama, et aga siin laua peal ma olen olnud viimase aja jooksul muidu küll, jah, palju, väga palju. Palju teil neid massöör on tiimis? Meil on 2 massööri äkki. 2 massööri on jah, kes teevadki igapäevaselt, tegelevad sellega nagu. Aga nüüd sa olidki viimati oktoobrikuus Saksamaal, sa olid esimest korda nüüd see aasta. Et milline oli su roll nagu nendel hetkedel, kus sa koondisega kasvatatud ei olnud, et kas sa kaptenina käisid ikkagi kuidagi, ma ei tea, suhtlesid mängijatega, treeneriga või milline su roll sel hetkel oli, kui sa nii-öelda mängijana ei saanud aidata Eesti koondist? Ikka suhtlesin mängijatega, muidugi mitte kõigiga, aga mitme mängijaga ikkagi suhtlesin ja olin nagu kontaktis ja arutasime, mis ja kuidas toimib ja mis ei toimi ja samuti ka treeneritega olime kontaktis, et mida mina siis väljast nende või mis tunne või mulje mul väljast seda kõike jälgides jääb ja nii edasi,
et selles mõttes mind hoiti nagu protsessis väga lähedal kogu aeg ja ma olin kogu aeg nagu kaasatud, et selles mõttes olen nagu väga tänulik, et tavaliselt on see, kui mängija on vigastatud, et siis nagu ikka tänapäeva maailmas tuleb järgmine ja nii enne, et õnneks koondises treenerid hoidsid mind selle protsessi juures kogu aeg. Aga oskad seda välja tuua võib-olla mõne kindla aspekti, et milles me peame juurde panema nüüd, et tõesti, et see, et Iisraelide asjade nii-öelda üllatamine ei jääks nagu ainult sõnadeks, vaid me oleks nagu reaalselt võimelised ka üllatama neid, et mingi mänguline aspekt, et milles Eesti koondis peab juurde panema? No ma ütleksin, et minu jaoks on eriti valus see Iisrael kodumäng, kui me läksime 1-0 ette, see on meie kodus, me juhime 1-0 ja me lõpuks ikkagi kaotame selle mängu isegi 3-1, et need on nagu minu jaoks nagu valusad hetked, sest kui sa vaatad seda mängu tervikuna, siis täpselt see ongi see, et see ei olnud halb mäng nagu. Seal mängus oli nii palju rohkem sees, et need hetked me peame suutma kuidagi enda kasuks mängida nii, et vastasel ei teki neid võimalusi nii palju või tekib hoopis see olukord tavaliselt niimoodi, et kui meie hakkame siis 1-0 pealt hakkame 1-1 lööma, siis suure tõenäosusega tuleb kontra ja 2-0. Et see olukord niipidi ehitada, mitte niimoodi, et me vajume, et minu jaoks on see kõige suurem on see mure või mida ma näen, et mida saaksime tõsta, on just see intensiivsus, kuidas me mängime nagu. Ja just ka mängijate individuaalne intensiivsus, et ma tunnen, et selles osas meil on nagu väga palju samme individuaalselt igal ühel teha edasi kui ka kollektiivselt, et me peame tegema lihtsaid asju hästi ja nii ongi nagu, et seal me ei pea tegema tehniliselt maailma parimad partiid, aga need lihtsad asjad, mis me teeme, peame tegema neid suurepäraselt. Personaalselt minu jaoks kõige tähtsam küsimus. Eesti koondis mängib endast paberil tugevam vastase vastu. Kas Karol Metsa arvates peaks Eesti koondis mängima 2 keskkaitsega või 3 keskkaitsega? See täitsa oleneb vastasest, et kuidas vastane mängib ka, et kui vastasel on 2 suurt tugevat ründajat ja hakatakse palju tsenderdusi kasti panema, siis seal on minu jaoks väga tugevaid argumente, kuidas mängida, et miks mängida 3-ga. Samas, kui vastane mängib 1 ründajaga, 2 ääreründajaga, et siis on see teistpidi samamoodi, et saab ka nagu 4-ga väga hästi seda olukorda nagu klaarida. Et siin ongi täpselt sõltuvalt vastasest, sõltuvalt nende tugevustest. Ma arvan, et meie peame, täna me ei saa lähtuvalt oma tugevustest taktikat valida, vaid me peame siis ikkagi modifitseerima vastase järgi, et paraku nii on. Kasutan võimalust, kuna episood on koondise kapteniga, edastan informatsiooni nii sulle kui ka ülejäänud Eesti koondislastele. Kui on kodumäng, mäng lõpeb, siis teie kohustus lausa peab olema see, et te tulete fännisektori juurde ja te tänate. Paluti edasi öelda, et viimased mängud ei ole seda liiga hästi tehtud. Isegi kui on kaotus, siis tänage neid inimesi, kes vihma, halva ilmaga, mis iganes tulevad ja annavad teile toetust. See ei ole küsimus, see on soov, palve edasi või aru saada. Muidugi ma arvan, see peabki nii olema, et tavaliselt me oleme teinud ringi nagu alustame nagu, aga siis järelikult see ringi lõpp on kuidagi laiali lagunenud, nii et hea on sellist, kuidas ma ütlen siis tagasiside. Täpselt tagasisidet saada ja ma arvan, see peabki nii olema, et see on elementaarne nagu viisakus publiku ees. So, and this is our, mis mingis keeles räägib. Siin on siis meie riietusruum, see peaks ka minema automaatselt kohe kõik. Nii, see on siis teie riietusruum, on ju? Jaa. Siia pannakse ka matid maha ja siin saab ka teha, kui on rohkem inimesi, kes soovivad siis enne mängu ennast nagu soojaks teha, siis pannakse siia ka veel matid maha. Ja siin on meie riietusruum. Locker room. No näita, liigume siis kohe äkki sinna, kus Karol Mets istub. Siin ma olen istunud siis juba pea 3 aastat on olnud see minu koht. Kas see kohe, kuidas see protsess välja näeb? Sul öeldi, et Karol, see on sinu koht või oli paar vaba kohta said valida või kuidas see välja näeb? Ei, lihtsalt Kitman pani mu esimest korda siia ja ma olin sellega rahul, et minu kõrval on Kreeka poiss, kes on mu väga hea sõber ja siin on viimasel ajal see mäng kogu vahetunud, et kuidagi see rotatsioon on niimoodi, et nii läheb, aga Kreeka poiss ja mina oleme siin istunud 3 aastat juba väga kõrvuti ja ma väga õnnelik, et oma kõrval on. Aga kuule, Eesti jalgpallisõpradel on veel üks teie mängija natuke rohkem tuttavam. Nimega Seese on ja, et tema on, kui ma eksi, on... Jaa, ta on siin. Jaa, ta istub siin. Ja ta oli ka kogu aeg siin lähedal, jah? Jah, et tal on ka vahepeal on ta olnud koosseisust väljas ja vigastatud, et tal on ka olnud erinevaid probleeme, aga nüüd ta on tagasi ja tema koht on siin, jah. Aga kuna sa oled nagu kaptenite ringkonnas, et kas kuidagi see nagu, et ta tuli Eestist või võib-olla pandi sulle ka nagu mingi kohustus peale, et sa pead teda Eesti tiimi kuidagi paremini sulandama või see side siin kuidagi nagu rolli ei mängi? Ei, ma ise tundsin, et alguses, et kui tal
kui tal on mingeid probleeme, siis ma ütlesin, et ta võib minu poole pöörduda, aga ta on nii selles mõttes tubli ja tragi vend, et ta saab kõigiga hakkama, et tal ei ole vaja otseselt mingisugust inimest enda kõrvale, kes seda aitab ja bürokraatia ja muude dokumentidega minu käed jäävad lühikeseks, et seal on teised inimesed, aga eluliste asjadega ta on väga selles mõttes asjalik ja saab ise väga hästi hakkama. Küsin ikkagi, kui me juba temast hakkasime rääkima, et kui ta tuli St. Paulisse, sina oled Eestis, tema mängis Eestis, kas oli keegi klubis korra, kas või küsis su käest, et mis asi on Paide linna meeskond, oled sa teda näinud, sa oled kursis või? Eks ikka küsiti, aga mina tol hetkel, ma ütlen ausalt, ma ei olnud näinud, et ma ei olnud nii palju Eesti liigat jälginud, ma ei näinud, ma teadsin lihtsalt, et see, mis ta tegi selle poole aastaga ei ole lihtne teha nagu. Et aga mängijana ma teda sel hetkel mängimas nagu näinud ei olnud, mul oli väga raske nagu mingit hinnangut anda. Ühesõnaga, mingi informatsioon oli, aga sa... Jah, mitte piisavalt, ma ei olnud piisavalt pädev, et hinnata, kas nüüd, ma ei tea, tuleb meile kohe 20 värava lööja või midagi sellist. Küllap olid ikkagi päris üllatunud, et Eesti liigast otse St. Pauli klubisse. Jah. Päris igapäevane üleminek ei ole. Ei ole kindlasti jah, ma arvan, et Eesti liigale ja Eesti jalgpallile ka väga nagu selles mõttes hea samm. Ma võib-olla tegelikult nii palju küsin, et kui suur see staff üldse neil teil nagu hommikustel treeningutel on, et on seal ka mingid, ma ei tea, füsioterapeudid, arstid, kõik on kohalikel hommikutes treenides ka? Jah, et meil on 2 arsti siis, kes meiega tegelevad, nemad siis vastavalt, kes kahe peale jagavad seda, kes millal kohal on, et nad on juba pannud siin, ma arvan, 15-20 aastat niimoodi. Siis meil on peafüsio, siis tema all on veel 2-3 füsio on tema all veel ja siis on fitness coach'id, keda on 2 ja siis on abitreenerid ja see staff ka, et meid on ikkagi nagu igapäevaselt majas on nagu päris palju ikkagi. Ja nüüd meile just, kui ma õigesti mäletan, siis üleeile äkki allkirjastati uus leping veel ühe uue abitreeneriga, nii et see staff läheb nagu veel suuremaks. No kui me siin riietusruumis oleme, siin on palju vendi, et kes on siis see DJ ja keda sa tooksid välja, kui sellise, ma ei tea, lõbusa selline, kes hoiab eriti nagu sukast meeleolu üleval? No kui sa mõtlen, lõbusaid selle on palju, aga DJ on siis Conor Metcalf. Tema istub siis selle kõlari kõrval kohe ja sealt on tal kõik ühendused. See kes kõige äärmine. Kõige äärmine jah, et tal on kõik ühendused asjad teada ja tal on väga hea muusikamaitse ja sobib kõigile ja tema on tavaliselt see, kes igal pool selle haarab endale kohe. Mis see hea muusikamaitse on? Ma ei tea, need on kõik need laulud, mida me teame nagu. Näiteks on 90-ndad, siis on 2000-nda hitid, mingid siuksed nagu kõik laulud, mida sa tead, et siuksed, ma ei tea, midagi erilist. Kas Smilers on kõlanud siin riietusruumis? Või mõni muu Eesti bänd? Ma ütlen ausalt, ma ei ole see mees, kes sinna lähedale läheb nagu trügima, et ma lasen teistel, et veel ei ole, aga mine sa tea. Heina käest me küsisime, et kas ta ristimisel pidi midagi laulma, kas sa oled pidanud midagi laulma või midagi säärast tegema? Ma laulsin, ja muidugi, et selles mõttes meile tehti nagu treeninglaagris ikkagi nagu see oli ikkagi show, nagu sa said mikrofoni, sul oli kõlarid kuskil sealt lae alt ühendatud ja pidid laulma, ma laulsin Sweet Caroline'i nagu proovisin leida laulu, mis tõmbab nagu rahva veits kaasa ka ja et ma ei jääks päris üksi oma jämeda häälega sinna neid noote kangutama, et saime hakkama. Sina kui ikkagi esindad Eestit ja nii oled sa vahepeal suutnud, mitte et sa peaks seda tegema, aga lihtsalt oled sa vahepeal mingi poistele, et kuule Eestis on, ma ei tea, saunad või midagi nagu kuidagi Eestit näidanud või mingites vestlustes või kuidagi. Eks ikka olen jah, et ma ju... See ilmselt on selles mõttes Eesti on nagu ikkagi piisavalt eksootiline ikkagi, ta on nagu ikkagi Euroopa, aga nagu väga-väga palju ikkagi ei teata sellest, ma eeldan. Jah, nii on, et ma mäletan, kui näiteks Eesti mängis EM-il korvpalli just, siis ma karjusin üle riietusruumi, et täna kõik telekate, et Eesti-Serbia, et pange peale nagu ja mingi siukseid asju või kui Tallinna derbi on, siis ma ütlen poistele, et kes linki tahavad, siis õhtul on Tallinna derbi, et ma ikka siukseid nagu nalju vahest viskan üles. Ja ma mäletan kunagi, kui ma punase kaardi sain, siis alati, kui saad punase kaardi, sa pead tegema meeskonnale mingisuguse žesti või treeneritele, siis ja mina otsustasin, et ma toon siis treeneritele pudeli Vana Tallinnat. See oli siis eelmistele treeneritele. Ja siis ükskord oli meil jube külm trenn nagu. Õues oli nii külm ja vihma sadas, lund sadas ja halb ilm. Ja treenerid läksid, panid kõik ühe nagu šoti sisse omale pärast trenni ja ütlesid, et päris hea oli, nagu, et tõmbas nagu sees soojaks kohe, et sai varvastesse ja sõrmedesse selle soojus sisse tagasi. Pole meil inimesed need, kelle Vana Tallinna meeldis. Ja siinkohal on väga hea öelda, et kõik jookide tootjad, mitte endal koos jookide tootjad, tribüün on avatud pakkumist.
liigume edasi. Mis asi on üldse, see on mingi elektrikast või? Ma ei tea, mis kass on, aga mis siin... Ma näen, et siin on St. Pauli värve ja siin on teie rivaali värve, et miks nad nagu niimoodi on? No see iseloomustab minu jaoks väga palju seda Hamburgi jalgpallikultuuri, et üksteise sümboolikat värvitakse üle ja võidu ja kõike seda, et meil on üks trepp, St. Paulis on üks trepp, mis viib sind alla sinna Elbe jõe juurde kohe. Ja see trepp on üks päev on ta sinine ja valge, teine päev on ta meie pruun ja punane, et ma ei tea, kus need inimesed seda värvi nii palju saavad ja aega leiavad, aga see treppi värvitakse ikkagi väga tihedalt nagu. Kas mingid ronge ja ühistransporti ka värvitakse klubi värvides, et ma olen mujal näinud, et see on ka niisugune küllaki nagu tavapärane teema, et rongid on graffiteid täis ja nii edasi? Ma ei ole kusjuures tähele pannud, et aga busside peal ikka kleepse asju ikkagi sees ja väljas igal pool neid kleepse on, aga ma ei ole näinud kas seda graffitit või niimoodi ka. Ma eeldan, et seda ka toimub nagu ikkagi. Sul auto peal ei ole mingit Hamburgi kleepse pandud või midagi? Vahest, kui ma mängult olen tulnud koju, siis on keegi fänn, kes teab, kus autod on pargitud, on pannud oma selle mingi Hamburgi St. Pauli kleepsu loomulikult auto külge, aga pärast on see jama, et kui see sinna pikalt külge jääb, siis jäävad mingisugused liimijäljed sinna asjad, aga muidu siukseid asju tehakse. Aga need kleepsud, mis iga mängija kohal on, see on enda valik või need on ka juba kuskilt klubi poolt suunatud kleepsud? Ma mõtlen, et siin on väga palju nüüd fännikleepsi asju tundub ka olevat. Ma ütlen ausalt, mina näiteks pole ühtegi kleepsu oma kohale pannud ja ma ei ole näinud, et keegi oma kohale mingi kleepsu paneks, et see on kuidagi siin juba varasemalt olnud ja see on selle koha ajalugu, et ma ei tea, ma ei ole ise siin kuidagi selles asjas nagu sees olnud. Sest ka sinu kohal on kindlasti olnud siin kümneid ja kümneid mängeid. Just, et ma arvan, see on lihtsalt ajas kuidagi niimoodi, võib-olla siis igaüks on endast mingi märgi sinna maa jätnud. Su naabril on siin nagu Eesti lipuga mingi asi, aga itaaliakeelne see kiri väga huvitav. On jah Eesti lipuga, ma ei tea jah. Väga huvitav, ma polegi seda enne tähele pannud. Huvitav, et see sümboliseeri teist Hamburgi klubi siis. Jah, huvitav jah. Räägi natuke äkki elust Hamburgis üleüldiselt, et mida sa vabal ajal teed, mitte jalgpalliga seotud siis on ju, kuidas siin elu üldse on, kas ma ei tea, käid jalutamas, käid kuskil teatris ja mis sa oskad öelda selle kohta? Jah, et kuna ikkagi nädalas üks vaba päev tavaliselt on, võib juhtuda, et pole ühtegi ka, aga ikka tavaliselt, kui on üks mäng nädalas, siis on üks vaba päev ka, siis eks ma ikkagi üritan selle aja veeta oma elukaaslasega, et muidu ma olen ju nagu trennis pikalt ja nii edasi, et siis me ikkagi käime linnas, käime jalutamas, käime söömas, üritame teha kõiki neid lihtsaid ja tavalisi asju ja aega koos lihtsalt veeta. Midagi erilist ma ei tee, et ma nüüd iga vaba päev käin kuskil, ma ei tea, joogat tegemas või midagi sellist, et üritan lihtsalt ringi liikuda ja ilma ja elu nautida ja mõtted mujale saada. Kui see kõrvale, et siin päris tuuline on, siis on see hea linn, kus elada? Kindlasti jah, ma ütlengi, et ma alati öelnud, et see linn pakub sulle palju rohkem, kui sul tegelikult vaja on, et minu jaoks täiesti ideaalne linn, ma tunnen seda linna juba päris hästi ja tean, mis asub, et jah, mul on see väga selgeks saanud ja ma ütlen küll, et väga suurepärane linn, kus elada. No anna siis vaatajatele paar soovitust ka, et kui nad reisivad Hamburgi, et mida nad kindlasti tegema peaksid? No oleneb, mis pundiga tulla ja kes tulevad, aga vaba aja veetmisi võimalusi on mitu, et kindlasti Elbe jõe äärde soovitan minna, kui ilm on ilus, seal on restoranid, rand, hästi mõnus on seal nagu vaba aega veeta ja lihtsalt olla ja kas või logeleda, et siis kui tulevad, tegelikult ma soovitan kõigile Reeperbahni ikkagi külastada, et seal on erinevad baarid, pubid, turistile väga siuksed nagu huvitavad kohad, et näeb ka võib-olla siis seda St. Paulit mingisuguse teise nurga alt ja väga lähedalt ja ehedalt, et kindlasti seda soovitan ja ma arvan kesklinnas ka need jõed, et Alsteri ääres jalutada suvel samuti ilus ilmaga on seal ikkagi väga mõnus ja väga palju rahvast ja elu käib. Et talvel jah, see tuul ja kõik see vihm, kahjuks sellest me ei pääse, aga suvi jällegi kannab selle kõik üle. Siin on siis niisugune tunnel, kui te vaatate punased valgused ja niisugune luukere. No see on see, mida ma mõtlesin enne juba, et siin peaks vastasvõistkonnal siis hirm peale tulema. No ja siit nad peavad läbi tulema, et selline siis tunnel, kus me tuleme. Siit me tuleme siis enne mängu. Pärast mängu on siin meie paremal pool on siis see nii-öelda meediaala või mixed zone, et siin nad siis
teevad intervjuusid, asju. See on see intervjuude asi. Just, et nad ootavad siin ja siis siin saame oma asjad ära ajada kõik. Mis keeles see muidu pärast mäng annad inglise keeles praegu või juba midagi saksa keeles tuleb? Inglise keeles ikka. No me enne rääkisime sellest, et siin on nagu fännid on isegi kaotuste korral on väga nii-öelda, ei ole ründavad mängijate suhtes. Aga kas sul on karjääris mõni näide ka, kus võib-olla olgu see Bulgaaria või ma ei tea, Rootsi, Holland, et kus tõesti nagu on alaste mängijad ja sa oled nagu tundnud, et võib-olla ohtu, et isegi fännid nagu tahavad rünnata mängijaid? Ja on olnud ikka mitu korda, et meil oli Šveitsis oli selline olukord, kus fännid tulid treeningbaasi, meil oli Hollandis, kui me kaotasime Ajaxile kodus, ma ei mäleta, kui palju me kaotasime, suurelt ikka. Siis järgmine päev oli ikkagi turvafirma oli siis treeningväljakule tellitud ja ühe korra isegi Hollandis oli niimoodi, et me tulime karikamängult, kaotasime selle mängu madala liiga meeskonna vastu ja meie buss nagu peatati fännide poolt enne seda, kui me treeningbaasi jõudsime. Ja visati igasuguseid rakette ja tossupommi sinna bussi alla ja meil lõpuks oli ka ainus variant lihtsalt bussist nagu välja tulla, sest see hais kõik tuli sinna, või see tuli kõik sinna bussi sisse nagu. Ja siis me olime seal nagu piiramisrõngas ja siis need, kuidas ma ütlen, siis need suured tursked ilma kaelata mehed karjusid sul näkku, mis on nagu asjast arvavad, et see oli küll päris siuke, kuidas ma ütlen, kõhe tunne muidugi, et äratuskeel nii-öelda. Räägime siis natuke St. Pauli kuulsatest fännidest. Kuidas sind üldse alguses vastu võeti? Väga hästi, et väga kiiresti võeti ikkagi omaks ja väga hästi, et ma ütlen ausalt, minu see St. Pauli periood on olnud ju ainult, ma ütlengi, et kõik on läinud ju suurepäraselt, et selles mõttes nii ongi, ma arvan, lihtsam ka ise endal sisse sulanduda, et ma olen ju mänginud enne vigastust siis kõik minutid, mis on võimalik ühe klubi eest mängida, ja mul on ka see nagu hästi välja tulnud, et sellega ma arvan, ma olen nagu inimestele mingi jälje nagu jätnud ja mida nagu hästi vastu võetud. Ja kuidas teil suhtlus nagu fännidega on, et eile nägin ka, et enne mängu tuleks kõigepealt nagu fänne tervitama, et mis need traditsioonid on pärast mänge, et teete, ma ei tea, pilte siin, teete ühislaule, et mis need traditsioonid on klubi ja fännide vahel, mängijate ja fännide vahel? Ja, et me üritame ikkagi olla fännidele hästi lähedal, et ka isegi trenne käiakse vaatamas, pärast trenne anname autogramme, teeme pilte, et nad saavad, neil on see võimalus olla meile nagu lähedal ka olemas, et klubi on selle nagu võimaldanud ja muidu samuti pärast mänge tuled välja, inimesed ootavad, tahavad pilti teha, kõik see, et me keegi ei põgene nende asjade eest, vaid me olemegi fännid endale nagu lähedale toonud, tahame ka neid oma lähedal hoida, nagu, et nemad on need, kes selle atmosfääri siin ju tekitavad ja meile selle lisaenergia annavad, et me oleme neile väga tänulikud. Ja kuidas sa tunne, et kui populaarne mängija sa fännide seas oled, et kas võib-olla tahetakse sinuga rohkem suhelda kui mõne teise mängijaga või on sul mingi eraldi fännilaul on fännide poolt tehtud? Ei ole, eraldi fännilaulu ei ole ja ma ei ütleks, et ma nüüd kõige kuulsam mees siin Hamburgis olen oma meeskonnas, kindlasti mitte, et ma olen ikkagi siuke oma olemuselt ka võib-olla siuke rahulik töömees, et ma võib-olla sotsiaalmeedias ei ole kõige aktiivsem, mis tänapäeval väga hästi mõjub ja nii edasi, et kõik need asjad, et ma olen ikkagi keskendunud sellele, et mul oleks meeskonna sees kõik asjad korras, et ma sellele välisele ise teadlikult ei ole nii palju nagu rõhku pannud. No ma ütleks, et meie fännid on sellepärast erilised, et nad ei ole meid kunagi välja vilistanud, et oleme mänginud ükskõik kui halvasti või mitte, nad on siin, nad toetavad, nad plaksutavad, saame näiteks 3-1, 4-1 kodus tappa, nad tähistavad seda ühte väravat suure õnnestumisega, et see on midagi väga erilist tänapäeva ühiskonnas, kus asjad muutuvad nii kiiresti, inimeste tujud ja tunded muutuvad nii kiiresti, et see on midagi väga erilist tõesti, et eile ka 3-0 kodus kaotada ja ikkagi sa tuled siia, rahvas plaksutab 3-0 pealt veel, kui ma mängu tulin, rahvas nagu, kuidas ma ütlen, aplodeeris ja laulis siis, et meid uuesti nagu käima saada, et selles mõttes muljet avaldav. Tavavaataja vaatab, et jalgpallur teeb paar tundi nädalas või päevast trenni, nädalas 1-2 mängu. Palju sul üldse muidu kohustusi klubi ja seal on, et ma ei tea, meediapäevad, võib-olla mingid ühiskondlikud üritused, koolide külastused, et palju sind sellega hõivatakse? Eks neid ikka tuleb ette, et eks klubi on kõik nagu enam-vähem kuidagi niimoodi pannud, et ei ole kogu aeg samad inimesed, et kõik saavad või kõik peavad seal nagu need asjad läbi käima ja tegema, et neid tuleb ette aastas ikkagi mitu korda, kui on vaja minna kooli, kui on vaja minna trenni,
kui on vaja, ongi autogrammi tunnid on niisugused asjad, kus me istume laua taga kõik terve tiimiga ja antakse asju ette ja allkirjastame seal tund aega, 2 tundi vähemalt igasuguseid erinevaid randmevigastused on ka jalgpallurite seas populaarsed. Jah, sellepärast teibiga mängivadki mõned vennad äkki. Et ma mõtlengi, et lisaks nagu jalgpallile see kontrast võib-olla Saudi Araabia või isegi Bulgaariaga võib nagu päris suur olla, et kui ühel pool on, ma ei tea, mõni rikas omanik, siis siin on tegelikult ikkagi kogukonna klubi, et see võib-olla see jalgpalluri roll on ka üldse teine, kui olla ainult jalgpallur siin linnas. No kindlasti jah, et sa, kuidas ma siis ütlen, et sa oledki siin nagu inimestel rohkem lähedal nagu, et nagu sa ütlesid, see on kogukonna klubi, me oleme siis linnaosa, konkreetse linnaosa klubi ja me esindamegi seda linnaosa nagu, et sa oledki siis nagu üks sellest kogu sellest asjast. Eile muidu oli riietusruumis oli selline kuri õhkkond ka pärast ikkagi tegelikult päris halba seisu. No täna hommikul mulle kirjutati, et toimub kaptenite koosolek, nii et hea seis ei ole, et 4 järjest ja kodus 3-0 kaotada Offenheimile. Offenheim oli hea meeskond, nagu selles mõttes mul pole midagi öelda neile, et nad mängisidki väga hästi, aga see peaks olema meeskond, kelle vastu me potentsiaalselt võiksime nagu punkte võtta ja me saame 3-0 kaotuse, siis ilmselgelt mingisugune nagu probleem on ikkagi olemas, nagu, et tuleb sellega tegeleda. Aga kaptenite koosolek on selline regulaarne asi või siis ikkagi, ma ei tea, paar korda aastas või täitsa erakordne asi? Ei, seda ikkagi tuleb ette nagu, et tuleb isegi ette siis, kui asjad on hästi, et ei ole ainult siis, kui asjad on halvasti, et tuleb ka siis, kui asjad on hästi, et siis, kui on vaja lõpupidu korraldada. Näiteks, et tegelikult neid põhjuseid, miks seda teha nagu ja vaja on mitmeid, et täna lihtsalt on selle põhjus see, et meie tulemused viimases 4 mängus ei ole olnud piisavad ja me tunneme meeskonna, et me peame ise ka nagu midagi tegema ja sammu tegema mingis suunas, et see asi paraneks. Mõni mängija ütleb, et tema jaoks, tema ei taha nagu ennast fännida kuidagi siduda, mõni mängija läheb hea meelega ultrate sektorisse. Kas sa läheksid ultrate sektorisse, kui, ma ei tea, kui nad kutsuks või ma ei tea, või tekiks selline mõte? Kui nad kutsuks, ma arvan, siis ma ikka läheks, aga praegu kuidagi, kui ma vigastatud olin ka, siis esimesed ju 6 aega ma olin ju põhimõtteliselt karkudel, et ma ei ole nagu see inimene, kes tuleb siia karkudega ja kõik see, et inimesed patsutavad ja lohutavad, et mul ei ole nagu sellist tähelepanu endale vaja. Paljud inimesed teevad seda, minule see nagu ei meeldi, et mina mõtlesin, et ma oma sees ravin ennast kõigepealt nii palju terveks, et ma saan omal jalal siia kohale longata kasvõi. Et mina terve selle perioodi ma ei käinudki staadionil, et esimesed 6 aega pärast operatsiooni ma ei käinud siin, jah. Et ma olin kodus, vaatasin telekast ja siis, kui ma juba jalutada ma sain hakata, et siis ma alles tulin. Sinu vigastus, ma arvan, et see oli viimase aasta kõige suurem teema sinuga seoses ja mul on enda isiklikke küsimusi ja paljud tahaksid mingeid asju teada, et loodan, et sa saad kuidagi valgustada neid. No, alustame kronoloogiliselt. Koondise mäng novembris 2024 on ja sa saad vigastuse. Kui sa tundsid seda vigastust, kas sa siis arvasid, et ta ei ole nagu piisavalt tugev või siis juba arvasid, et ta on tugev või miks sa nagu lõpuni mängisid? No tegelikult mul on see sama asi juhtunud nagu varem, aga ta on jäänud täpselt sinna maale kuskile, et ta ei ole nagu nii tõsiseks läinud, et vahest mul käibki sellest põlvest nagu on käinud varasemalt valu läbi, aga siis läheb 5 minutit hiljem mööda ja ma ei tunne enam valu. Aga seekord ma tundsin nagu, et midagi oli teistmoodi nagu. Ma tundsin kuidagi oma peas, et midagi ütleb mulle, et kurat midagi on teistmoodi nagu. Aga ma nagu ei aktsepteerinud seda enda sees, et see võiks olla midagi suuremat. Ma ütlesin, ei, see on sama asi nagu kogu aeg, et vahest käib mingi nõks läbi ja läheb kohe üle. Nii et see koondise arstidega juba seal nagu mängu ajal nii-öelda oli arutelu, et Karol, kas sa jätkad või sa jätka? Oli siuke asi või? Oli kindlasti jah, aga ma ütlesin Kasparile kohe, et muidugi jätkan, et lähen tagasi rahulikult, et pole hullu midagi, et mul on varem olnud ja 2 minuti pärast oli kõik korras nagu. Aga siis ma läksin poolel sisse ja ma tundsin, et midagi on ikka väga nagu teistmoodi. Aga samas nagu ikka ma ei olnud nõus olema vigastatud. Nagu oma pea sees ma ei aktsepteerinud seda mõtet, et ma olen vigastatud. Ma ütlesin, see ei ole võimalik nagu ja pandi mingi side siia põlve alla ja läksin ühe jalaga põhimõtteliselt tagasi ja mängisin, et tagantjärgi mitte kõige targem otsus nagu. Ja nüüd edasi St. Paulis, tulid klubisse tagasi. Mis siis toimus? No siis ma tulin järgmine mäng lõppes, järgmisel päeval lendasin siia otse lennujaamast, läksin juba siis uuringuid tegema ja uuringutelt siis tuli vastus, et mul on siis nagu hüppepõlv, aga midagi on ka patellakõõlusega. Ja siis ma analüüsin seda erinevate arstidega ja öeldi, et
ikkagi võimalus rehabilitatsiooniks on ilma operatsioonita. Aga siis ongi see, et kui sa teed seda ilma operatsioonita, siis seda ajalist mõõdet on nagu neil sulle raske anda, sest nad ei tea, millal see korda saab. Võib-olla on 2 nädalat, võib-olla on 3 kuud, nagu, et sa ei tea seda. Aga mina otsustasingi, et mina lähengi seda teed, kuna kirurgid ka soovitasid, et ma lähen seda teed, et ma ei tee operatsiooni. Ja jaanuaris siis juba 2 kuud hiljem, siis ma sain juba nii-öelda jalad alla. Kõik oli nagu mingile maale taastunud. Me nägime, et sa käisid treeningutes vist on ju. Ja. No kas või individuaalselt midagi sa klubi seal annonseerisid, et sa oled kohe tagasi tulemas? Jah, et mul oligi nagu, ma olin juba sellel nagu, kuidas ma ütlen, sinna tasemele jõudmas, kus ma võiksin meeskonnaga trenni minna ja päev enne seda on siis see viimane trenn öelda individuaalselt ja ma tunnen, et kurt mind põlves on ikka mingi valu sees, et mingi reaktsioon on nagu. Ja ma ei saanud. Ja siis pärast seda esimest 2 kuud ma viisin oma rehabilitatsiooni ka veel uuele levelile, et ma hakkasin käima tegemas ühte siis sükest nagu elektrist ravi, et ma käisin seal Breemeni staadionil, kus täna mängib siis Karl, et tema staadion on üks kliinik, kus ma hakkasin käima ja mulle tehti seal nõelravi, pandi nõelasid sisse, pandi vereplasmad sisse, kõike tehti nagu. Et seda ma proovisin veel 2 kuud teha, et siis kokku 4 kuud proovisin teha ilma ja siis pärast seda 4 kuud mul hakkas nagu enda sees tekkima juba niisugune mõte, et ma ei tunne, et see läheb paremaks nagu ilma nagu operatsioonita, et siis me tegime uued uuringud, käisime doktori juures jälle läbi, kirurgi juures siin Saksamaal, ta ütles, et 4 kuuga see pilt, mida ta näeb, peaks olema palju parem, kui ta on, sul ei ole ja et kui sa tahad anda ajalist mõõdet, tahad kindlasti teada, millal sa terveks saad, siis ma teen operatsiooni, sa tead, et 4 kuu pärast saad tagasi. Kui me ei tee operatsiooni, siis ma ei oska sulle ajalist mõõdet anda, millal sa terveks saad. Nagu, et ma otsustasin endalt selle pinge nagu maha võtta, et okei, on 4 kuud veel, siis pole hullu midagi, läks halvasti see esimene periood, siis läks, aga nüüd ma vähemalt tean, et 4 kuu pärast ma olen terve. Nagu. Et minu jaoks oli see nagu kuidagi nagu vabastav hetk ka ühtpidi, et minu jaoks see teadmatus, millal ma terveks saan, oli nagu kõige jubedam selle asja juures, et see just see nagu teadmatus, sa ei tea, millal see asi korda saab, et kui nüüd mul on ajaline mõõde, mul on kindel graafik, siis kui sa seda õigesti teed, siis see nii läheb ka nagu. Ja nüüd sa oled siis tagasi, õnneks on ju loodame, et kõik on korras edaspidi. Ja me nägime intervjuud pärast seda Eesti koondise mängu, sa tulid, et emotsioonid lõid valla, et ilmselt on rumal küsimus, et kui raske see periood oli, see oli raske. Et kuidas, kes sul see nagu selle toeks olid ja kuidas ja mil viisil? No eks kõige suuremaks toeks oli ikkagi elukaaslane Kristi, et temaga ma ju igapäevaselt koos olin terve selle perioodi, et tema oli kindlasti kõige suurem tugi mulle. Et aga periood iseenesest muidugi väga raske, et ma ju olin ju rehabilitatsioonikeskuses üldse, pärast operatsiooni mind ei pandudki tagasi treeningväljakule, vaid pandi rehabilitatsioonikeskusesse, kus sul on oma siis nii-öelda nagu tunniplaan. Et sa tead täpselt, mis kella vahemikus, kus sa oled, mis kell on sul jäätamine, mis kell on sul massaaž, mis kell on sul treatment, mis kell on sul jõutreening, mis kell on sul järgmine jääsessioon, et kõik need asjad olid sul päevaplaanis kirjas ja minu iga päev nägigi siuke välja, et mulle anti 2 nädala kaupa neid pabereid, kus oli kõik kirjas ja käisin rehabilitatsioonikeskuses ja tegin oma harjutusi, et see ongi nagu, et kui sa lähed igapäevaselt mängid staadionil, sul on täismaja, melu, kaamerad, asjad, kõik ja siis nüüd sa lähed täieliku vaikusesse, et nagu on sina, massöör ja siis treener ja see ongi kõik nagu täieliku vaikusesse. See on päris karm ja nagu selles mõttes elu muutav kogemus kindlasti. Ei olnud vahepeal mõtet, et ongi vist jalgpalliga kõik, et siin lõpeb no. Ei olnud, et ma räägin, mul on nii palju energiat ja nii palju jõudu veel sees, et ma ei ole veel selle peale veel. Müts lendas ära, sul on nii palju energiat, sa ajad mu mütsi ära. Et mul on veel nii palju jõudu energiat sees, et ma nende mõtete peale kaugeltki mitte veel ei mõtle. Ja seda ka tunnet ka ei olnud, et klubist et lepingut ei pikendata, et neil ei ole vaja sellist öelda? Ei, eks need märgid, et nad mind tagasi ootavad, olid nagu minu jaoks selles mõttes olemas, et meil oli ju mängija, kes mängis, toodi laenulepinguga siia, keda see klubi üritas meile müüa, kus ta laenul oli, aga meie klubi ütles, et ei, et me ootame Karolit tagasi ja
ja ma olen neile selle üle väga tänulik, et nagu ma ütlesin, väga lihtne on vigastatud mängijaid, pika vigastusega mängijaid eemal lükata, aga ma olen väga tänulik, et St. Pauli on siis hinnanud seda panust, mis ma olen klubile nende aastate jooksul andnud ja et nad ootavad meid tagasi. Meenutad nüüd seda tulekut siia või üldse nagu just seda perioodi, kui sa Šveitsis siia nagu lihtsalt meenutades, kui kiiresti see käis, kuidas see nagu variant tekkis ja palju sa mõtlesid? No kõigepealt ma läksin ju Zürichis, ma läksin kõigepealt kontorisse, ma ütlesin, et võtsin kõik need, kirjutasin üles kõik, mis ma öelda tahan, et ma midagi meelest ei läheks. Ja ladusin kõik faktid ette, et ma ütlesin, et ma olen kiirem kui oma konkurent, ma võidan rohkem duelle kui oma konkurent, ma progresseerun meie mängu, ma söödan ettepoole, et ma ei sööda tahapoole või külgede pealt, ma progresseerun, ma viin meie mängu nagu ülespoole ja kõik need asjad ma ladusin nagu ette oma treenerile, aga treener ütles mulle ausalt, et sul on kõik õige, et mul on väga raske suga argumenteerida, aga mulle meeldib teine mängija rohkem. Ja siis ma ütlesin, no selge pilt, et siin meie tee nagu läheb lahku, et ma hakkan otsima varianti, et ära minna. Ja siis oligi nädal-kaks hiljem tuli St. Pauli, siis tulid siis... Kas mingit muid variante ka oli sel hetkel või see oligi nagu esimene reaalne variant, mis tuli? Ei, meil oli ikkagi mingisugune asi kaardistatud, kuhu me minna tahame, mida me proovime. Et ma ei olnud niimoodi, et ma päris igale klubile hakkan helistama ja minema. Et me tahtsime ikkagi konkreetset ja kvaliteetset kohta ja sel hetkel teine Bundesliga, küll 14. klubi, kui ma ei eksi, oli minu jaoks nagu hea koht, kuhu tulla laenule, siis lisaks oli see ka ostuoptsioon. Et jah, ma olen väga rahul ja õnnelik, et asjad nii läksid. Aga palju see nagu päevades see protsess oli, et see pakkumine tuli, kaua sa mõtlesid ja kaua aega viis lepingu nagu sõlmimisega? Ei, see läks ikkagi kiiresti. Ma mäletan, mul oli aasta lõpus oli videokõne siis spordidirektori ja siis toonase treeneriga ja siis juba jaanuari alguses olid klubid omavahel asjad korda saanud ja ma olingi jaanuar äkki 4 või 5, ma olin juba Hispaanias laagris nendega, et väga küllaltki kiiresti. Mis mulle meeldib on see, et meil on nagu, kui sa vaatad näiteks oma trenne järgi või mida iganes, et seal on nagu see, sa saad seda videot vaadata reaalselt mingi 6 erineva nurga alt. Et meil on nagu ümber nagu staadion on siis kaameraid, mis filmivad meie treeninguid. Ja seal ongi niimoodi, et mitte ükski asi ei lähe nagu, ei saa minna kaduma, sest sul ongi reaalselt 6 nurka, et sul ongi, treener saab aru täpselt, mida selle hetkel mõtlesid. Sina saad aru, kuhu sa selle hetkel täpselt vaatasid või ei vaadanud ja nii edasi, et sa saad nagu väga detailselt ja väga selgelt omale nagu pildi ette, mis mulle väga meeldib. Aga kas sa vaatad tihti oma treeninguid järgi ise? Ja igat trenni vaatan ikkagi järgi. Mulle meeldib vaadata, et eriti nüüd pärast veel seda vigastust mulle meeldib nagu vaadata neid asju järgi, siis ma tunnen, et see aitab mind edasi, kui ma olen seda juba nagu, kui ma näen seda nagu platsi väliselt. Aga kuidas see füüsiliselt ongi, tuled koju ja paned, ma ei tea, arvutist tööle vaatad või juba seal vaatad? Ei, ma küsin nagu tavaliselt selle, kuidas ma ütlen siis selle analüütiku käest, saada mulle trenni linki nagu, saadab mulle lingi, seal on nagu ise valin, mis kaameraga ma seda trenni vaatan, kas sealtpoolt või kust iganes, et see on ääretult lihtne. Kõik koondise peatreenerid, kellega sa all saad töötanud, kui ma ei eksi, siis Rüütli ei olnud, on ju? Või Rüütli natuke oli? Rüütli oli minu debüütmängus. Okay. Tema üks viimaseid mänge. Rüütli, Persson, Voolaid, Reim, Häberli ja nüüd Jürgen Henn. Oskad sa neid niimoodi järjestada selles valgus, mitte paremus järjestada, aga see, kui palju keegi on siin nagu rohkem mõjutanud? No kuidas, see on nii raske küsimus, sest kõik nad on siin mõjutanud, nagu kõik on ju teinud asju täiesti erinevalt, nagu kõik on täiesti oma nägu, oma käekirjaga olnud, et... Aga võib ma siis enda poolt nimetan esimese? Persson, kes pani su üldse mängima... Kindlasti jah, nagu kui sa hakkad mõtlema nagu selles konkreetselt nagu minu personaalias, siis kindlasti tema nagu andis mulle võimaluse ja tema hakkas mind nagu võib-olla isegi kohati nagu kunstlikult sinna sisse suruma, nagu, et ma saaksin selle võimaluse ja ujuksin nagu pinnale, et selles on tema roll nagu väga suur, jah. Aga kas toona oli mõte sul võib-olla agentidega suheldes, võib-olla mingite inimestega, kes annavad nõu, et sinust võikski saada ka klubikarjääris pigem nagu poolkaitse, mitte isegi keskkaitse? Ma ütlen ausalt, minu individuaalne ambitsioon see kunagi ei olnud, et ma tahtsin olla alati keskkaitse, sest ma tundsin, kui ma seal keskpoolikus mängisin, et mul ei olnud lihas mälus seda, et ma pean ümber õla vaatama kogu aeg, kust poolt vastane tuleb nagu, ja see oli tegelikult suur miinus, nagu, miks ma ei oleks saanud sel positsioonil nagu tippu jõuda, et see on lihtsalt harjumus, mida sa ei ole väiksena teinud, sest mäng on olnud kogu aeg sinu ees ja see oli minul ka puudu, nagu kõik olukorrad, mis ma oleks saanud pöörata välja,
nagu pressingust ma läksin sinna samma tagasi, siis see oli turvaline. Või siis, kui ma pöörasingi sealt välja olukorrast, siis see oli lihtsalt tunnetuslikult, mitte sellepärast, et ma oma õlad nagu seljataguse suutsin ära kontrollida. Et selles mõttes see oli tagantjärgi kindlasti üks suur miinus selle positsioonil, kui ma mängisin minu jaoks. Aga tulin toime nagu. See aasta oli erakordne Eesti jalgpallis, sest et meil toimusid presidendivalimised nii, et oli üle 1 kandidaadi. Ma ei hakka sinu käest küsima, keda seal toetasid, keda seal mitte toetasid. Lihtsalt nagu selline koondise kaptenina, kuidas sina seda kõrvalt vaatasid? Kas sa arvad, et seda oli üldse vaja? Ja sellest järeldetena viimane küsimus, et mida sinu arvates oleks vaja muuta, parendada, mida sina näed sellised lihtsad asjad? No ma arvan, et see, et esitati vastaskandidatuur, mina näen seda ikkagi väga positiivsena, et ma olen kogu oma elu üles kasvanud konkurentsis ja ma näen seda nagu täielikult edasi viiva jõuna. Et minu jaoks see on nagu sütitav ja juba see, et ma arvan, meil oli konkurent, tekitab mingisuguse muutuse paratamatult juba see asi nagu, kuidas ma ütlen, paneb ju mõlemad osapooled rohkem pingutama, et mida muutma peaks, mina ikkagi olen seda usku, et maast madalast me peame ikkagi tegema mingisuguseid asju teistmoodi. Ma ütlen, ma ei ole nendes protsessis ise täitsa sees, ma ei tea täpselt, mis seal tehakse või mis seal ei tehta. Aga kuna meil on nii palju harrastajaid, nii palju noori, siis ma arvan, et sealt võiks tulla rohkem Eesti koondisele häid mängijaid juurde, et see on minu isiklik arvamus. Enne koondise mänge see riietusruumis küll ei olnud või tähendab enne valimisi see riietusruumis ei olnud. Aga kui palju sa võib-olla teiste Eesti koondistega üldse arutasid nende presidendivalimiste teemat, et oli see asi, mis nagu küttis kirgi ka Eesti jalgpallurite seas? Kindlasti küttis kirgi, et see oli ikkagi sel hetkel, ma arvan, need, kes jalgpalli kogukonnas inimesed on, et see oli ju teema number 1 ja seda teemat oli ju iga päev tuli jälle midagi uut siit ja sealt, et see oli ikkagi väga kuum teema, ikka arutasime, muidugi. Kuidas sulle Klaavan kandidaadina oli piisavalt adekvaatne või sulle tundus see tsirkus või kuidas? Sest on erinevaid arvamusi, oli Ragnar Klaavanist. Ei, ma arvan, et tegid nii hästi, kui nad suutsid, et ma arvan, Ragnar oli tubli ja ma ütlen ka, et minu jaoks ta oma rollis läks nagu ajaga kogu aeg paremaks, et see, kuidas ta siis, kui ta alustas ja kuhu ta jõudis, ma arvan, see oli ka nagu öö ja päev tema enese arengus, et ma arvan, ta tegi väga suured sammud. Kas tema Viljandi vasakjalgse keskkaitsjana ei kirjutanud sulle, et Karol, kas sa tahaksid nüüd toetada? Ei, me ei ole Ragnariga nendest asjadest, me oleme rääkinud muudest asjadest, aga mitte valimiste teemadel, ta ei ole minu poole pöördunud. Kui spordidirektor tuleks homme sinu juurde ja ütleks, et Karol, et me tahame suunata pilgud Eesti turule, et soovita meile ühte Eesti jalgpallurit, keda kutsuda St. Paulisse, siis kelle pakuksid talle? Hea küsimus. Ma pakuks neile, et tooge Karl Jakob Hein. Et meil on küll olemas St. Paulis väga hea väravaht. Nii et ma ei saa garanteerida, et Karl siin kohe mängima hakkaks, aga tuleviku perspektiivis kindlasti. Ja kui me räägime jalgpallisest kvaliteedist, et mis sa sealt nagu välja tooksid, et mis on sinu tugevused, et mille pealt treenerid sind usaldavad? Ma arvan, et mis ma olen ajaga õppinud, on see, et sa ei pea mängima kogu aeg nagu, et see stabiilsus, mis on tekkinud ajaga, mis ma tahan öelda, on kõige tähtsam, et ma olen stabiilselt teinud korralikke mänge, mis kujundavad siis treeneris mingisuguse usalduse ja meeskonna sees samamoodi, et varem olin võib-olla niimoodi, et üks mäng olin 8, teine mäng olin 3, et see üles-alla, aga keegi ei taha mulle nagu ebastabiilset mängijat, et keskkaitse peab olema stabiilne ja minul on see stabiilsus nagu ajaga tekkinud, et see ongi kõige suurem nagu asi, ma arvan, mis on mind ka siia nagu toonud, aidanud. Kui võrrelda nüüd Saksamaa niisugust jalgpallielu just, võrreldes teiste riikide, kus sa oled olnud Bulgaaria, Rootsi, Holland, ma ei tea, Saudi Araabia, kas sa võid öelda, et sa oled nagu siin nagu kõige professionaalsemas keskkonnas? No võin öelda küll, ma arvan jah, et Bulgaarias käisid asjad omamoodi, no tegelikult Rootsi oli väga professionaalne, Šveits oli väga professionaalne, Holland oli samad, tegelikult mul on olnud neid professionaalses keskkondades palju, et kõik liigad, kus ma ikkagi olen olnud, need on olnud ikkagi nagu korralikud liigad, et ma ei ole kuskil, Bulgaaria võib-olla on siuke ja Saudi Araabia siuke veidi ekstreemsus, aga teised liigad kõik on olnud ikkagi professionaalsed, et samamoodi ka siin, et aga mis seal siis Bulgaarias, Saudi Araabias nagu, kui sa mõtled just sellist jalgpalluri elu, et mis seal siis nagu, kas teistmoodi oli, mis seal puudu oli, oskad nagu lihtsalt näidata ja läbi selle näidata, mis siin on nagu?
no ega selles mõttes infrastruktuuri osas võib-olla ei olegi midagi puudus, lihtsalt ma arvan, tööeetikas ja mingites valikutes on nagu küsimus, et trenni kvaliteet ja nii edasi, et neid ikkagi ei saa võrrelda, et see on vältimatu, kui sa sinna lähed, et su kvaliteet ei lange nagu, et see lihtsalt on nii, et treening kvaliteet on lihtsalt nii, sel ajal, kui mina seal olin, see oli madal, mängijad ei olnud keskendunud trennides ja tänu sellele ka siis su enda paratamatult sa võid teha ükskõik mida seal, paratamatult see ikkagi tõmbab su sinna sisse. Ronaldo on ikka Ronaldo, et lööb ikka Portugali koondisest ära võid? Jah, lööb jah, et ta on kuidagi suutnud nagu, eks ajas on see liiga läinud väga palju tugevamaks ja paremaks ka, et ma arvan, võib-olla täna see kontrast enam nii suur ei ole võrreldes selle aja, kui mina seal olin. Ja Bulgaarias meil oli ka ikkagi väga teistsugune, et meil oli mänguväline treening oli lihtsalt selline, et me läheme sooja tegema ja tegime soojendus ära ja läksime sisse nagu, et oli kõik, et ma mõtlengi, et täna ma mõtlen järgi, et kuidas need mängijad, kes ei mänginud nagu mitte midagi, kuidas nad peakski ükskord olema vormis, et mängida 9 minutit, kui me reaalselt trenni ei tee ja ei tohtinudki teha nagu, et kõik, kes hakkasid mingit lisaasju tegema, treener ütles kohe vile ja sisse nagu. Ja treener on seal ikkagi nagu selline kuju, et kui ta ütleb, siis nii on. Karol, nimeta meile kolm Saksamaa Bundesliga mängijat, keda jälgida ja kes ei ole ei Bayernist ega Dortmundist. Okei, mul on üks kohe, kes minule väga meeldib ründajana, kes mängis eelmine aasta Mainzis ja nüüd Frankfurdis on Jonathan Burkhardt. Et jättis mulle väga hea mulje, väga hea ründaja, et kindlasti mees, kelle silma peal hoida, kellelt võib tulla palju. Siis teise ründajana ma tooksin välja eile, kui te vaatasite Offenheimi mängus, nende ründaja, Kosovo koondise ründaja Aslani. Et esimesed puuted, väljaku nägemine, tehnika, kõik see, et jättis väga hea mulje. Wolfsburgi ründaja Mohamed Amoura, et üliväike ja ülikiire nagu, et tõsiselt ebamugav kombinatsioon pikale keskkaitsjale, et tõesti, noh, ta on sulle puusani, aga ta on nagu superkiire ja superväle, siuke palliga osav, et kindlasti tema on mees, kelle silma peal hoida. Ja lõpetuseks, Karol, tõenäoliselt meid ma loodan vähemalt, et meid vaatavad mõned noor jalgpallurid, sellised, kes tahavad päriselt saada, ma ei tea, profisportlaseks tahavad jõuda siia, kus sa oled praegu jõudnud, on ju. Mida sa enda näitel, enda karjäärist soovitaksid neil teha, läbi elada, treenida, mis iganes? Ma arvan, mida ma soovitaks, ongi see, et kõigepealt esimene asi lapsena ja noorena ja teismeline seas, et trennis kohal käia, nagu, et see minul tuli ka ikkagi vahepeal noorena teismelisena oli vaja poistega õhtul lätsu mängida tänavate vahel, mitte trenni minna, aga mul treener kohe karistas mind selle eest, ei võtnud turniiridele kaasa ja nii edasi, et andis mulle nagu õppetunni, et kõigepealt peab olema sihikindlus ja teine asi on ka see nagu, et see meie eestlaste see töövõti saab olla ainult töökus nagu, et me peame olema töökad, me peame olema usaldusväärsed ja me peame olema kindlad, et nii ongi, et me ei ole sellised, kes sünnivad siukse kuldse puutega või ülikerge jalaga või lihtsa sammuga, kui sa vaatad, et ma arvan, need on see töökus on see number 1 ikkagi, mis võiks olla meie noortele siis eeskujuks ja edu võtmeks. Karol, aitäh, et meid vastu võtsid. Me soovime sulle palju edu, palju tervist ka, mis on kõige tähtsam ja et sa näitaksid neile, kes on siin toss. Absoluutselt, suur aitäh teile, et tulite ja järgmise korrani. Eesti koondise EM-ile. Me oleme jõudnud oma episoodiga lõpusirgele. Karol Metsaga räägitud, Hamburg nähtud. Maarja, palun võta kokku. Ja oli väga meeleolukas. Karol Mets tagasi väljakul, vabameelne St. Pauli piirkond ning Saksamaa jalgpallikultuur oma tuntud teaduses. Ja lõpetuseks olegi meil muud öelda, kui teil meeldis see video, vajutage like, vajutage subscribe, vajutage hype nupp ja kirjutage julgelt, kus te tahaksite meid näha järgmises episoodis. Teiega olid Ivan ja Maarja ja peagi näeme. Ciao.